Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит! Сэргэх сэрэдэ күн эйгэ доруобуйаҕын аллаах таһарыта үлэтин саҕалыыр. Бүгүн биһиги стоматологтар аан дойдутааҕы идэлээх күннэригэр уонна бу ыытыллар тэрээһиннэргэ кыттыһаммыт, биэрибитин ыытыахпыт. Бүтүн бу доруобуйа туругар, кэрэ тас көстүүбүтүгэр олус улахан суолталаах тиис доруобуйатын тула кэпсэтиэхпит. Студиябыт ытыктабыллаах ыалдьыттара, быраастар барытын биһиэхэ кэпсээн, көрдөрөн, быһааран биэриэхтэрэ. Ол курдук, оҕо ийэтин иһигэр үөскүөҕүттэн кини тииһин бөҕөргөтүөххэ сөбүн туһунан билиэхпит, ханнык түгэҥҥэ ханнык эмтээһин көрүҥнэрэ барсалларын билиэхпит. Бу стоматолог идэтин баһылыырга кафедра аҕа преподавателлара биһиэхэ эмиэ сүбэлэрин-амаларын биэриэхтэрэ. Биэриибит сүрүн ис хоһоонугар киириэхпит иннинэ, киэн нэлэмэн Сахабыт сирин хоту улуустарын олохтоохторугар биһиги олус үтүөкэн сонуннаахпыт. Ол курдук бу күннэргэ бары истибиппит курдук өрөспүүбүлүкэбит Ил Дарханын тус көҕүлээһининэн быраастар мобильнай бригадаларын региональнай кииннэрэ тэриллэн, Арктика зонатын олохтоохторугар анал медицина көмөтүн үрүҥ халааттаах аанньаллар бастакы бригадалара бу Усуйаана улууһугар тиэртилэр. Бригада составыгар бааллар терапевт, эндокринолог, кардиолог, акушер-гинеколог, УЗИ-специалист, невролог, уролог-хирург уонна оҕо бырааһа. Уһук хоту сытар Нижнеянскай бөһүөлэгин олохтоохторуттан онкомаркердарга ВПЧ, гормоннар уонна гепатит көрүҥнэригэр ИФА, биохимия, хааҥҥа саахар уонна холестерин таһымнарын, онтон да атын суолталаах анализтары ыллылар. Ис органнары щитовиднай былчархайы УЗИлыыллар, ЭКГ оҥоһуллар. Бу түмүгүнэн специалистарга учуокка ылыллыбыт олохтоохтору диспансернай кэтээн көрүү, бу киин быраастарынан салгыы киин куораттан телемедицина ньымаларынан өрүү буолара былааннанар. Бөһүөлэк баһылыгын кытары көрсүһүү, доруобуйа харыстабылын үгүс ыйытыыларыгар нэһилиэнньэни кытары үлэ барар диэн биһиэхэ бу быраастар мобильнай бригадаларын региональнай киинин салайааччыта Артем Михайлович Ксенофонтов иһитиннэрдэ. Бу олус улахан суолталаах бачыым Саха сиригэр Арктика зонатын 13 оройуонун хабыаҕа. Онон бу сүҥкэн үлэ бу бары кыттыылаахтарыгар махталбытын тиэрдэбит. Оны биэрибитин саҕалыаххайыҥ. Бүгүҥҥү студиям ыалдьыттарын эһиэхэ билиһиннэрэбин. Биһиэхэ бүгүн бу стоматолог быраастар идэлээх күннэригэр быраастар кэллилэр. Александр Петрович Петров, Республикатааҕы клиническэй балыыһа перинатальнай киин консультациялыыр отделениетын стоматолог бырааһа. Ити күннэн Валентина Павловна Петрова, Национальнай медицина киинин стоматология отделениетын ортодонт бырааһа. Ити күннэн Стас Иванович Иванов, оҕо стоматолог бырааһа. Туяра Васильевна Игнатьева, оҕо стоматологиятын бастакы квалификациялаах стоматолог-хирург бырааһа. Александра Максимовна Новикова, Дьокуускайдааҕы маҥнайгы нүөмэрдээх поликлиника стоматолог-терапевт бырааһа. Капиталина Валентиновна Ядрихинская, үрдүк категориялаах стоматолог-терапевт быраас. Александр Сергеевич Архангельскай, стоматолог-хирург быраас. Уонна Юрий Семенович Сидоров, стоматолог-ортопед, терапевт, хирург быраас. Үтүө күннэн, күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ бүгүҥҥү биэрибит сүрүн ис хоһоонугар киириэххэйиҥ. Александр Петрович эйигиттэн саҕалыахха. Бу ийэ буолар сылдьар дьахтар, онуттан оҕото кини бу өссө ийэтин иһигэр үөскүөҕүттэн ити тииһин төрдө баар буолар диэн истибитим. Ити төһөрүннааҕый уонна онуоха ол доруобуйатыгар туох улахан суолталааҕый? Тиис туругуттан били дьахтар доруобуйатыттан оҕотун тииһин туруга эмиэ тутулуктаах диэн буоллаҕа дии. То оннук этэллэр. Оннук этиэххэ сөп дуо? То уопсайынан беременность кэмигэр 6-8 неделяҕа молочный прикус хайдан хаалыр, төрүттэрэ хаалын. Хүббэһис неделяҕа уже постоянный прикус тиистэрэ хайдаллар. Номно баар буолар диэн. Ол номно баар буолар аха. Ол периодка дьэ ийэ үчүгэйдик харыстаныахтаах, доруобуйатыгар улахан эчэйии оннук маннык ылымыан наада. Ол кэмнэргин олох харыстабыллаах кэмнэр буолуохтарын наада. Иначе оттон оҕо төрөөбүтүн кэнниттэн тииһэ да суох буолан төрөөн сөп, ол кэмнэргэ туора ийэтэ улахан тастан киирии дьайыылар охсубут буоллахтарына тииһэ да гиподонтия да диэн буолан сөп, эбэтэр адентия первичный да диэн буолан сөп. Ол туһунан туспа кэпсиэхтэрэ. Дьахтар беременнай кэмигэр, хат кэмигэр тииһин олох көрүнүөхтээх. Хас триместр айа көрдөрөр стоматологка көрдөрүөхтээх. Проблемата да суох буоллаҕына көрдөрүөхтээх. Успейдаан оттон эрдэттэн бэлэмнэммэтэх буолла түгэнигэр беременнаһын это незапланированная беременность диэн баар буолан сөп. Ол оннук түгэҥҥэ хроническай воспалениелардаах тиистэрин очаг воспалениеларын барытын суох гыныахтаах. Тоҕо диэтэххэ ол хроническай пульпит, периодонтит курдук ыарыылар беременность кэмигэр иммунитет мөлтүүр кэмигэр, хайыыр кэмигэр уопсай организм халаабайдыыр кэмигэр диэххэ көбөн кэлиэхтэрин сөп хроническай ыарыылар. Атын острый воспалительный процесстарга кубулуйуохтарын. Холобур, острый периостит, инораз абсцесстар, флегмона да буолуон сөп. Ол кутталлаах, уопсай здоровья кутталлаах түгэннэр. Онно ол кэмҥэ күүстээх өссө тиис эрэ ылларааһын иһин буолбакка, онон мероприятие анестезия эрэ диэн курдук мероприятие буолбакка, эбиитин өссө антибактериальная терапия элбэх күүстээх эмнэри ылыаҕын сөп. Ол оҕото хайдар кэмигэр эмиэ дьайыылаах буолуон сөп. Холобур, макролит антибиотиктар игин бастакы триместрга тутуллуу буоллахтарына оҕо врожденной патологиятыгар кубулуйуохтарын сөп. Например, врожденная аномалиялар, иин раз остеогенез туохтары мэһэйдэһиэхтэрин сөп. Нервная система хайдар кэмигэр. Отен туспен кэтэн көрүгүнэн ити дьахтар консультациятар кэлэр ийэ булар дьаччылар үксүн бу туох калхалахтарый? Это кариозный процесстар кариес онно кини осложнениелара элбэх үксүн аҕоһон тоҕоһун быраһын дьахтарга биир эмитте буоллар баар буолар. Ол процесстар то тутатына эмтии сатыыбыт. Эмтэтэр буоллахтарына иккис триместр, это онно эмиэ противопоказания, показания диэби курдук эмиэ баар. В основном эмпитигэр ити хим биир любой тугу ол процедурабытын анестезиялаах оҥоробут, ол местная анестезия относительно противопоказаниялар диэннэр бааллар. Холобура, бастакы триместрга тыыта хатаабаппыт. Острая необходимость суох буоллаҕына тыыппаппыт холобура. Көрөбүт, истэбит, иккис триместрга аныыбыт. Иккис триместр безопасный периодынан ааҕыллар. Ол периодка уже маннык токсикоз да бүтэр, уопсай организм үөрэнэр, оҕо да плод да защиталанар гемата плацентарный барьер бөҕөргүүр. Ол кэмҥэ анестезия улахан туохта дьайыыта суох. Ол кэмҥэ хронический очаг инфекцияларын барытын эмтиһэтибит. Бастакы триместр тыыта хатааппыт тоҕо диэтэххэ оҕо хайдар кэмэ. Онно таһыттан киирэр дьайыы суох буолун наада. Минимизированный буолта. Ото острое состояние буола любой триместрга хайыт. Онно үһүс триместрга эмиэ уже оҕо тахсарыгар бэлэмнэнэ сылдьар кэмигэр эмиэ матка чарааһыыр, хайыыр, осынан дьахтар бэйэтэ да хатаан олорбот уһуннук ол бириэмэҕэ тыыта хатаабаппыт эмиэ. Эмиэ острая необходимость эрэ наада диэтэхпитинэ эрэ олох хайыыбыт. Отолата оҕо тииһэ үчүгэй кэлин улааттаҕына даҕаны үчүгэй буоларын гына бу ийэ эрдэттэн оттон тугу аһаан тугу ханнык витаминнэри холобура иһэн Тоҕусынан идеале туох эрдэттэн тииһин көрүнэ сылдьыахтаах беременна планируйдуохтаах эмиэ ол планируйдуур атын специалисттары көрдөрөр хайыыр стоматолога эмиэ умнумуохтаах эрдэттэн тииһин хроническай очагтарын барытын суох гыныахтаах эмтэтиэхтээх хайыахтаах оттон эбиитин иһин биир беременность кэмигэр ийэ организмыттан кальцийын бэссэр оҕотугар оҕо уҥуоҕа оҥоһуллары хайыыра кальция үрдээн баранар эбии токсикозтар гормональнай уларыйыылар эмиэ кальций суралларыгар местный иммунитет мөлтүүрүгэр эмиэ тиис мөлтүүрүгэр хайыырыгар эмиэ оруоллаахтар аны ол тииһин эмтэтиэхтээх хайыктаах эбиитин комплекс витамин иһиэхтээх кальций эбиитин иһиэхтээх минерал элбэх ылыахтаах Ото аһылык ханнык хаама үчүгэй аһылык ото натуральный аһылык ордук буолла натуральный аһылык углеводистый ас кытчыан наада ол периодка это биллэрэ туран натуральный эт үүт астара төрүт астарбыт натуральныйдар ол хаамай туһалаах астар билэллэр это тататтан туохтар фрукта дааны туох атын астары эмиэ туттуохха конечно но углеводистай тугу кыччатыахха наада Биһиэхэ салгыы сүбэлиир Валентина Павловна Петрова баһалыстамына тахсыаххайын. Валентина Павловна Петрова Национальная медицина кини стоматология отделениетин ортодонт бырааһа буолар. Дьэ бу тиис сыҥаах ситимэ диэн буолар былайта сахалыы эттэххэ дии. Маныаха бу кэһиллиилэр, аномалиялар төрөттөрө үксүн туох буоларый? Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Бастатан туран, оттон саамай элбэхтик көстөр. биричиинэнэн буолар оҕо эрдэ кариес буолар. Ол иһин буоллаҕына эрдэ баҕайы тиистэрин турдараллар. Молочнай да тиистэрин, постояннай да тиистэрин турдараллар. Онтон сылтаан үөһээ аллараа тиис кэккэтигэр аномалиялар үөскээн киирэн бараллар. Тоҕо биһи бу Сахабыт сиригэр наһаа итинник элбэх көстүү баарый диэтэххинэ, биһиэхэ битэмиин тиийбэтэ, минераллар тиийбэттэрэ, уубут састааба ситэтэ суоҕуттан, итинтэн сылтаан барытыттан ити кариес үөскүүрүгэр инник сөптөөх условиялар үөскээн биэрэллэр. Отон ол туһунан ити кариес туһунан өссө мин коллегаларым ситэ кэпсээн биэриэхтэрэ, мин бэйэм өттүбүн кэпсиибин. Онтон иккис өссө инник элбэхтэ көстөр биричиинэнэн буолар тыыныы ньуччалыы эттэххэ дыхательная система өттүттэн араас уларыйыылар, ону тэҥэ тоноҕо ситэтэ суоҕуттан эмиэ бу тиис ситимигэр биһиэхэ араас уларыйыылар тахсаллар. Онтон өссө атын бу мин коллегам эппитин курдук врожденный патологиялар эмиэ элбэх элбэхтэ көстөллөр аха. Биһи бу биһи мин медицина киинигэр үлэлиибин республикатааҕы. Онно биһиги дьарыктанабыт диэн бу уустук инник врожденный патологияларынан, көстүүлэринэн, араас синдромнарынан, ону тэҥэ ити уос, таҥалай уларыйыыларынан үлэлиибит. Биһиэхэ инник оҕолор республикаттан барытыттан кэлэн көрдөрөллөр, тустаах ньыманан биһи кинилэри эмтээн биэрэбит. Онньук оҕолор биһиэхэ бу төрүөхтэриттэн 18 саастарыгар дылы ОМС программанан кэлэн инник көмөнү ылаллар. Биһи итинник үлэлиирбитигэр биһиэхэ медицинабыт киинигэр араас быраастары кытта тэҥҥэ олус ситимнээхтик үлэлиибит. Ол холобура диэн эттэххинэ ити невролог, ортопед, генетик, челюстно-лицевой хирург, логопед, онтон да атын быраастары кытта биһи маннык нууччалыы тылынан эттэххэ комплекснай комплекснай көмөнү биир кэлим ситимҥэ үлэлиир буоллахха биир кэлим ситимҥэ үлэлиибит онон оннук көмөнү оҕолорго оҥоробут онтон ити туох диэн аһардым дии ОМС миэхэ хаамай часто мин үлэлиир кэммэр миэхэ хаамай частотык биэрэр вопростара диэн ханнык аппараттар по программе госгарантий ОМС-ынан босхо оҕолор кэлэннэр эһиэхэ ылыахтарын сөбүй диэн да. Ол оннук аппараттары бу көрдөрөн биэрдэххинэ ити уһуллар аппараттар маннык уһуллар оҕолор маннык кэтэллэр бээлэрэ уонна биһиэхэ кэлэннэр көрдөрөллөр да. Бу маннык аппараттарынан биһи көмөнү оҥоробут. Аллараа уонна үөһээ тиис кэккэтигэр. Онтон атын ити аппараттар биһи биллэн турар бэйэтэ туттуллар кэмнээх, туттуллар оннук патологиялаах дааны быраас бэйэтэ көрөн аныыр. Көрдөрүүлэр бааллар Көрдөрүүлэр бааллар, аха. Онтон ол оннук көмөлөспөт түгэнигэр биһи атын эмиэ туохтары аппараттары аныахпытын син холобура бу көрдөрөн диэн эттэххинэ маннык брекет система диэн баар уһуллубат бу хомойуох иһин ОМС-ка киирсибэт ол иһин толору төлөбүрдээх буолар ол оннук услугалары биһи эмиэ оҥоробут ону тэҥэ бу аныгы үйэҕэ элайнер диэн баар бу маннык лабораторияҕа Москватааҕы лабораторияҕа оҥоһуллан кэлэллэр 3D технологиянан оҥоһуллубут маннык каапалары нан биһи эмиэ итинник өҥөнү оҥоробут. Бу эмиэ ОМС-ка биллэн туран киирсибэт. Онтон тоҕо бу оҕо кыра сааһыгар буллаҕа дии, эрдэтинэ көннөрөр тоҕо олус суолталааҕый? Тоҕо диэтэргин оҕо улаатар, оҕо улаатар кэмигэр ити уларыйыылар хаҥа хаҕаланан испит буоллахтарына, биһи аны ол кэмигэр көмөлөһөн биэрбит буоллахпытына, ол содула кыччаан биэрэр. Онтон холобура араас түгэннэр баар буолааччылар ити прикус өттүтүгэр да үөһээ аллараа тиис кэккэлэрэ кэннин диэки или олор эбэтэр иннин диэки баран биэрбит буоллахтарына, оччоҕуна онно тустаах кэмигэр көмө оҥоһуллубатах буоллаҕына, Оҕоҕо хомойуох иһин биһи оҕо буотах уже улахан киһиэхэ буллаа дии биһи кыайан Көннөрөр уустук буолар. Бу маннык аппараттарынан хатаан көннөрбөппүт, ол иһин челюстно-лицевой хирургияҕа ник уже атын быдан улахан туохха киирэн биэрэллэр. Уустук уустук ньымаҕа киирэн биэрэллэр. Ол ол иһин ити оҕолору олус наадалаах биһиэхэ кэлэн кэмигэр көрдөрөр. Хас сааһыгар ордук инник быһартарар ордук? Аан бастакы биһиэхэ кэлэн консультация где-то икки аҥаар иин сааһыгар молочнай тииһэ барыта тахсыбытын кэнниттэн кэлиэхтэрин сөп. Кэлиэхтэрин сөп. Ол кэнниттэн хас сыл аайы көрдөрүөххэ наада. Иһин биир ити эппитим курдук олус элбэх буолар ити кариестан сылтаан тиис особенно молочнай тиис эрдэ баҕайы турдарыллыыта ол иһин ол итинник туохта тугу дьайыыны оҥорботун гына хас сыл аайы кэлэн көрдөрүөххэ наада Икки сааттан саҕалаан. Икки сааттан саҕалаан. Тон или ол эбэтэр холобура икки сааһыгар оҕо кэлэн көрдөрдө, туга барыта үчүгэй, тииһэ барыта үчүгэй, кариеһа суох, оччоҕуна уже алта сааһыгар кэлиэн син ити кэмҥэ оҕо тииһэ уларыйар уже постоянно тиистэр. Сөп, махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, студиям нөмерин санатабын 8914 279 22 Бу нөмерге өрүү боларын курдук эһиги долгутар ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Кыалларынан хоруйдуохпут. Биһигинин бииргэ буолуҥ, билигин кылгас тохтобулга барабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биэриибит салҕанар. Биһиэхэ салгыы Стас Иванович Иванов оҕо стоматолог бырааһа кэпсиир. Стас Иванович, баһаалыста биһиэхэ бу оҕоҕо тиис ыарытын сэрэтии хаһааҥҥыттан саҕаланыахтааҕый? Онтон саҕалаан кэпсээтэ. Сэрэтии бастакы тииһэ таххаан кытары сразу профилактика баар буолуохтаах. Саҕаланыахтаах. Саҕаланыахтаах, аха. Ону барытын төрөппүт бэйэтэ хонтуруоллуур. Оҕо бастакы тииһэ 5-6 ыйытыттан ыйыгар таххыахтаах. Онтон тахаатын кытары уже төрөппүт ыраастыахтаах ол тииһин. Оннук ыраастыырга гигиеническай одноразовай салфеткалар атыыланаллар аптекаҕа. Онно резиновай маннык напальчниктар баар буолаллар, силиконовай. Аха. Ол оннугунан оҕо хим биир кыра сылдьан били грудной вскармливание буолар онно дии пока прикорма оһох эрдэҕинэн хим биир онно внешниттан ас киирбэт үүтүнэн эрэ диэбит курдук ол хим биир налет үөскэтэр. Ол сайынан кариес самый распространенный ыарыы буолар. Тарҕаммыт ыарыы буолар. Ол кини биричиинэтэ диэн налет, зубной налет. Ол зубной налет тиискэ сыстар. Сыстар кини, например, в основном пришеечный, онно бу киһи көстөр өттүтүөр элбэх сыстар буолар. Киһи хараар көстөр өттүтүөр. Кыра ол оҕоҕо 5-6 ыйдаах оҕо бастакы инники тииһэ тахсаллар, аллара хыҥааҕар. Ол ону чамаамата ол эппитим курдук силиконовай напашнигы кэтэн баран аһатан баран, хайаан даҕаны маннык ыраастыахтаах кини. Хайдах ыраастыахтаахтый? Аха. Кини движение аха үөһэттэн аллара хайаан да олохтоох тас өттүттэн уонна ис өттүттэн хэп күүскэ баттаабакка аргыйаатык. Онно атын десналары тиийэ хуох илин эмиэ ыраастыахтаах. Ол массаж оҥорор тииһэ таххарыгар иин, например, хэп массаж Эбии десин көмөлөһөр. көмөлөһөр аха. Хэп оннук буолар. Дьэ онтон оҕобут биир сааһыгар Тиистэрэ бииригэр биириттэн чэ щетканы тут уже тута үөрэтиэххэ сөп сөп. Бастаан һин биир төрөппүт үөрэтэр барытын төрөппүт бэйэтэ хонтуруоллаан ыраастыыр оҕо тииһин сөп. Оҕо бэйэтэ хатаабат буолар бастаан. Ол иһин төрөппүт бэйэтэ ыраастыыр. Например, арааһыны щеткалар бааллар. Оҕоҕо аналлаах дьэ билигин сааһынан арааһынай маҕаһыыҥҥа атыыланаллар. Ону то көрөн основной критерия диэтэххэ оҕо тутара үчүгэй буолуохтаах, удобнай буолуохтаах. Оҕоҕо Та бастаан иһин биир төрөппүт бэйэтэ ыраастыыры маннык тутар туга уһун буолуохтаах. Били төрөппүт бэйэтэ ыраастыыр буолар дии. Хэп айаҕын иһигэр. Ол иһин киниэхэ удобнай буолуохтаах, уһун буолуохтаах. Онно бу ыраастыыр элемиэнэ кыра соҕус буолуохтаах. Прорезиненнай буолуохтаах, улаханнык травмалаабат гына кыра оҕо нежный айаҕа, айаҕа нежный буолар буоллар. Хайдах буолар оҕо Аха мантыката туох синтетическай буолар синтетическай сымнаҕас буолуохтаах сымнаҕас эбиэһэт сымнаҕас буолар чэ ол курдук оттон ыраастыыр он күҥҥэ хайаан да иккитэ ыраастаныахтаах обязательно эптэ онтон оҕобут ырастаан көрдөрөххө аха маннык методиката например барыта вот. Тииһэ барыта баар оҕоҕо, например, ити икки аҥаар, үс сааһыгар 20 молочнай тиистээх буолар оҕо һэ. Ол кини методиката диэн, например, хаҕалыыллар, например, үөһээ хаҥаахтан хаҕалыыллар. Маннык выметающее движение үөһээттэн, аха, харбыыр курдук үөһээттэн аллараа һэ. Хайа маннык движениелары маннык олох оҥорлуохтаах һэ. Бу маннык гыннахха наоборот налету Бу баарын эппитим курдук манна пришеечнай өттүлү баар налету тиис ыккардыгар анньан киллэрэн кэбиһэллэр. Ол иһин кыра оҕоҕо маннык наһаа распространенный контактный кариес буолар. То есть маннык төрөппүт көрөр тииһэ үчүгэй дии саныыр, онтон стоматологка кэлэн көрдөрдөҕүнэ маннык тииһин ыккардыгар ол били быыһыгар киирэн барыта онно били кариес буолар. Үөскэтэн таһаараллар. Хэп оннук ыраастыыр Маннык тиис биэс туохтаах, поверхностаах. Бу инньэ, инньэ бар, кэннэ, кэнниттэн эмиэ үөһэттэн аллара ыраастыыр. Онно бу ыккардынан хатаан щетканан ыраастаабат аха түгэннэрэ бу маннык зубная нить атыыланар флосса диэххэ сөп. Маннык кини маннык көрүҥэ бар, сап курдук көрүҥэ бар, эбэтэр бу маннык Үчүгэй баа маннык удобнай гына маннык ручкалаах харазы бэлэм туохтар бааллар. Ээ, маннык иилиллэ сылдьар. Иилиллэ сылдьаллар харазы һэ. Ол иһин били ас тобоҕо игин киирэн кыбыллыбыты маннык аккуратно үчүгэй аха эрийэ хатаабакка аргыый аатык маннык ыраастыахха сөп. Бу кыра оҕолорго молочный тиистэргэ эмиэ маннык хайаан да ыраастаныахтаах. Оччоно оҕоттон биир саһаттан бэйэтин ырастанарга үөрэтиэхтэр. Аһата биир саһар хим биир оҕо хатаан ыраастаабат буолар хэп. Например, төрөппүт оонньуу курдук үөрэтэн, пример көрдөрөн, оннук обычно оттон оҕолор икки, балтара икки хааста уже бэйэтэ оннук тутан үөрэнэр. Бэйэтэ баҕарар буолар, бэйэм гынабын диэн. Да, аха. Кини, например, төрөппүт холобур буолуохтаах, көрдөрүөхтээх оҕотугар, оонньуу курдук кэпсээн, хайаан, Анна онно Маннык оҕо обычно иһиккилээ туран көрөн ыраастынарын сөбүлүүр. Ол иһин, например, ваннайга эгин иһиккилэ маннык үөһээ ыйанары оҕо бэйэтин көрүнүөн наада. Маннык олоппоско ынтаххан төрөппүтүн кытары көрөн туран ыраастанары ордук буолар. Оннук. Бэйэтин хайырыыр. Оннуттан дальше эттэххэ сааһынан баран истэххэ оҕо дошкольный возраһыгар уже сменный прикус буолар. Ол аата молочный тиистэрэ түһэн хаҕалыыллар. Алтатыттан хэттититтэн онно уже постоянный балталара бастакы тахсаллар, онтон центральный резестэрэ тахаллар. Ол хаамай ключевой тиистэр буолалар бастакы балталара хэптэ. Кинилэри ыраастыыллара бу? Аха, ону хайаан да ыраастыылларын контроллу ол ол балталары ыраастаналары контроллуохтарын наада хайаан даҕаны хэп. Ол ону, например, оҕо бэйэтэ үчүгэйдик ыраастаммат түгэнигэр бу маннык индикатордар атыыланаллар. Хэп. Индикатордар атыыланар маннык таблетка курдук көрүҥэ баар, онно маннык убаҕас көрүҥэ эмиэ баар буолар. Һэ? Бу маннык таблетканы оҕо тииһин сууммутун кэннэ айаҕын иһэр ыстыыр. Һэ? Ыстаан баран онтон хайаҕанар, онтон ыстыыр эбэтэ хайаҕанар бу растворунан онно ол хитэри ыраастамматах налета да налет бүрүөһүнэ көстөн кэлэр манна көстөн кэлэр били дьүһүнүнэн хайаан кэлэр краскаланан тахсар ону көрөн туран эмиэ уже ыраастаныахтарын Үчүгэй баайы оонньуу курдук оччоҕуна хайыахха Оонньуу курдук аха инник оҕону привычка курдук хайыахха сөп. Онно бу маннык скребоктар диэн баалалар сөп гигиена тылы ыраастыыр скребок тиискитин хуунан баран хайаан да скребогунан тылгытын эмиэ ыраастаныахтааххыт. Ата хаамай туох быраабыла Тииһи күҥҥэ иккитэ уһуунуохтаахтар. Сарсыарда аһааһын кэнниттэн, сарсыардаҥ аһылык кэнниттэн хайаан да уһуунуллар, онно киэһэ утуйуон иннинэ уһууллар тиис. Онтон ханнык паастаны тутталлар диэтэхтэринэн, онтон маҕаһыыҥҥа арааһынай пааста баар. По возрасту көрөн тутталлар. Онно бу маннык бэлэм паасталар баалар. Араас бэйэлэрэ индикатордаах буолаллар. Ханна хитэри ыраастамматаҕын көрдөрөн эмиэ эппиппит курдук кырааскалаан этэн биэрэллэр. Анна маны щетка арааһа баар. По возрасту эмиэ туттуохха сөп. Онно бу маннык биир көрүнэ монопучковай диэн маннык щеткалар бааллар. Хэптэ. Кинилэр, например, бу постоянный тиистэр таҕыстахтарынан уже били 10 10-12 сааһыр били подросток буолар кэмнэригэр 6-7 тиистэрэ тахсалларыгар Бу манна это научила этиха труднодоступный сирдэри маннык ыраастыырга үчүгэйдик көмөлөһөллөр ол маннык көрүҥнээх щеткалар монопочковай дэнэллэр. Сөп. Стас Иванович махтанабыт олус үчүгэй сиһилии кэпсээбиккэр. Биһиэхэ салгыы Туяра Васильевна Игнатьева оҕо стоматологиятын бастакы квалификациялаах стоматолог хирург бырааһа. Салгыаҕа кэпсиэҕэ. Аха. Бэрэ Туяра Васильевна. Үтүө күннэн аха. Оҕону тиис бырааһыгар илдьии дьэ. Онно хайдах бэлэмнирбит нааданый? Бу Стас Иванович кэпсээбитин курдук оҕо төрүөҕүттэн төрөппүт күүскэ бу болҕомтотун ууран олох кыра эрдэҕиттэн үөрэтин үөрэтэн бэйэтин холобурунан көрдөрөн тэбис тэҥҥэ тииһин суунан оонньоон аны билиҥҥи үйэҕэ интернет ситимэ күүскэ сайдан араас сайды били сайдыылаах мультиктар бааллар да развивающие мультики диэн араас роликтар бааллар мультиктар бааллар ону көрдөрөллөр төрөппүттэр дии били кариес диэн тугуй диэн кыра оҕоҕо быһаарарга холобура үстээх түүттээх оҕолортон саҕалаан уже арааһынай бу кинигэлэр бааллар холобура эмиэ кэпсииргэ да уонна буоллаҕына самое главное стоматологка барарга холобура кыракый оҕолор хим биир тиистэрин эмтэтэллэригэр ытааһын соҥооһун хим биир баар буолааччы биһи идэбитигэр оҕо били ыарыытыттан эрэ буолбакка диэн оттон тыастан вибрацияттан куттанан эмиэ ытыыллар холобурунда үстээх түөртээх биэстээх оҕолор ол оннукка сүбэлиэхпит этэ бу маннык раһана электрическай щеткалар диэн бааллар Стас Иванович эппитин курдук эмиэ били оҕоҕо тутарга удобнай буолуон наада уонна хайаан да оҕо хараҕынан даҕаны сөбүлүөн наада дизайнын буоллун бырааһынай мультиктарынан да оҥоһуллар даже олох бу биирдээх иккилээх оҕолортон саҕалаан баар билигин көрүҥэ элбэх Уонна буллаҕына хаамай главнайыттан этиэм этэ баһаалыста били туох диэн күүскэ ыалдьарын кэтэспэккэ бириэмэтигэр кыракый оҕолор бу үс саастарыттан молочнай тииһэ барта тахсыбытын кэннэ 6-7 саастарыгар даже 12 саастарыгар дылы дии үс-түөрт ый буола-буола сылдьыахтарын наада. Тиис ыарыытын кэтэспэккэ, сөбүгэр бириэмэтигэр кэлэн көрдөрөн, били кыра кариестары тута буламмыт били эмтиирбитигэр холобура оҕо даҕаны арый чэпчэкитик аһарынар дии та түргэн соҕус буолар оннук табыгастаах буолар ол иһин бу тиис ыарыытын сэрэтиитэ диэн биһиэхэ тон күүскэ уочараттаах ыарыйдаҕына эрэ тиийэр түгэннэр эмиэ бааллар ыарыйдаҕына эрэ тиийдэҕинэ оҕо хомойуох иһин оннукка уже били стресс буолан хаалар шок буолан хаалар онно төрөппүттэр это төрөппүттэр диэн буолду уопсайынан стоматологтан ырааппакка эрэ били сүтэн хаалбакка биһигитини били ыраахтан хаампакка эрэ наоборот өссө күүскэ үлэлэһэн холобура быраас оҕо уонна төрөппүт өттүттэн тэбистэҥҥэ били өссө элбэхтэ сылдьан наада били хайаан даҕаны тоҕо эрэ манипуляцияҕа буолбакка эрэ просто көрдөрө кыратык били сылдьа үөрэнэн аха били таах били сууйааһыҥҥа даҕаны кыра кыралаан үөрэтиэххэ наада ол барыта Оты кииҥҥэ суруйтарыы билигин хайдах баран иһэрий? Биһи центрбыт былырыын үчүгэй баҕайы саҥа ремоннаах Свердлова уулуссаҕа көспүппүт. Онно буллаҕына биэс этээстээх дьиэ биһи бас билиибит тиэрдиэххэ. Бастакы этээспит биһиэнэ суһал көмө этээһэ диэн буолар. Били тиистэри ыалдьан кэлбит дьоннор онно приемнуубут. Иккис этээс оҕо отделениета, үһүс этээс улахан киһи киэнэ уонна төрдүс этээс ортопед быраастар киэннэрэ. Суһал көмөнү биһи центрбыт өрөбүлэ суох оҥорор. 365 хонук кэлэннэр киһи тииһэ хаһан баар ыалдьан сөп диэн. Антон былаан быһыытынан суруйтарарга кариеһы эмтээһиҥҥэ талоннары госуслуга нөҥүө ылыахха сөп. Личный кабинекка оҕобут дааннайын киллэрэн. Хэп, онно буллаҕына госуслугаҕа хороҕор били биһи центрбытын булааччылар оһох. Онно ол прикрепление диэн понятие бар. Уонна тэһиги билигин быраастар, киин быраастара те республика үрдүнэн үлэ баҕатын ыытаһдьааччы, оскуолаларга тиэҥит кэпсиигит. Уроки гигиены диэн ыытаһалдьабыт улуустары тэбистэҥҥэ хабан күстээх оту үлэ бара турар билигин. Сөп, ол үчүгэй. Туяра сэрэнэ махтанабыт. Миэстэбитигэр төннүөххэйиҥ. Салгыы барабыт. Бу күндү көрөөччүлэрбит быраастар үлэлэрин туһунан хаартыскалары көрөҕүт. Оскуолаҕа бу гигиена, тиис ыарыытын сэрэтии туһунан хаартыскалар бара тураллар. Стоматолог быраастар үлэлэрин ханыстан көрөҕүт. Сөп, салгыы барабыт. Биһиэхэ сүбэлиэҕэ Александра Максимовна Новикова, Дьокуускайдааҕы маҥнайгы нүөмэрдээх поликлиника стоматолог-терапевт бырааһа. Александра Максимовна, дьэ, оҕо биир сааһыгар диэри бу кини тииһин кэтээн көрүү хайдах буоларый, оттон буолара ордугуй диэххэ буоллаҕа дии. Эрдэ ханнык кыһалҕалары бу биһиги быһаарбатахпытына оҕо кэлин эрэй көрүөн сөбүй? Бастатан туран, миэхэ оҕо төрөөн даҕаны биир ыйыгар былаан быһыытынан көрдөрүүнү кэлэр. Бу кэллэҕинэ мин ийэлэртэн ыйытабын, хайдах төрөөбүттэрин, эмий буолар дуу, суоска эмэр дуу, төһө үчүгэйдик утуйарын, төһө үчүгэйдик аһыырын, ол онно тутатына сирэйин, айаҕын иһигэр туох да уларыйыылар суохтарын кэтээн көрөбүн. Уонна манна улахан болҕомто уурабын тылын уздечкатыгар, тылын уһунугар. Холобура, ийэлэр хайыыллар. Оҕобут топпоп быһалах дианылар утуйбат өр дииллэр. Онно мен холобура кылгаһын быһаардахпына, бу Дьокуускайдааҕы тиис балыыһатын киинигэр онно ыытабын. Онно кинилэр тутатына ол же күҥҥэ тиийэннэр быстарбыт буолаллар. Ол кэнниттэн быраастар рекомендацияларынан били үчүгэйдик эмтэрэн биэрэллэр. Онтон холобура сорох ийэлэр сатаан бээлэрэ эмтэрбэт буоллахтар эмтэрэллэрэ табыллыбат буоллаҕына били соскаларын эмий курдук быһыылаах анатомическай формалаах соскалары талалларыгар сүбэлиибин. Уонна ити пустышка өттүнэн эмиэ холобура пустышканы эмиэ анатомическай сааһынан уларыйа сылдьар билигин араас пустышкалар бааллар. Онон оннуктары сүбэлээммин били уларытын диэммин уонна биирдэриттэн балтараатылларыгар дылы кинилэр бу пустышкаттан араартаралларыгар эрдэттэн былаанныахтаахтар. Хөп холобура уонна ити мин эмии эмтэрээһинин били пропагандалыыбын. Тоҕо диэтэргин бу кини таҥалай быһыытын оҥороругар олус көмөлөөх. Ол таҥалайбыт сөптөөх формалаах буоллаҕына, быһыылаах буоллаҕына, биһи тыынар органмыт, муннубут муннубутунан тыынарбыт үчүгэй буолар. Оччоҕуна сөпкө барыта бу сыҥаахпыт, сирэйбит быһыыланарыгар сөптөөх ньыма. Аха, көрөөччүлэрбит ыйытылыгар тохтоон аһыккайын, бука пожалуйста. Зубной пастаны хайдах талабыт ити маннык таһыгар араас дьүһүннээх буолар дии кыһыл буолар рот көх буолар халлаан көх буолар ити тугу этэрий биһиэхэ холобура ити буоллаҕына зубной пастаҕа маннык туохтар бааллар частички тух кыракый кыырпахтар бааллар ол кинилэр буоллаҕына тиискин били ол төһөнөн маннык кытаанах кыырпахтаах оччонон кини тиискин маҥхатар диэн. Но постоянно маҥхатар пастаны иин суунуохтааххын. Онно били фтор содержащие фтор фтордаах пасталары били болҕомтоҕо эмиэ уурабыт. Тоҕо диэтэргин биһи сахабыт сиригэр уубут уубутугар фтор били составыгар тиийбэт. Онно холобура элбэх баҕайы фтордааҕынан эмиэ суунар. Бу именно туохтарын көрөххө, саастарынан көрөн суунуохха наада. Сөп. Дорооболоруҥ, оҕо уздечката кылгас буоллаҕына хаһыгар диэри оҥотторор сөбүй диэн ыйытар көрөөччүм. Биһиэхэ буоллана бастаан ити биир ыйдарар кэллэхтэринэ сатаан эмийдэри эмийи ылбат буоллаҕына биһи тутатына ыытабыт ити биир ыйыгар. Онтон буоллаҕына биир саастарыгар кэлэллэр миэхэ. Биир саастарыгар буоллаҕына кинилэр саҥарар төһө элбэҕи саҥарарын оҕо көрөбүн уонна эмиэ төһө кылгаһын көрөбүн онно эмиэ ыытыахпын сөп. Но ол биир ыйыгар сылдьыбатах буоллаҕына биир сааһыгар быстарыан сөп. Онтон иккистээн кини буоллаҕына бу оскуолаҕа киириитигэр 5-6 сааһыгар, 6-7 сааһыгар бу ыр буква табыллыбат буоллаҕына уонна бу ортодон ыытыытынан быстарыахтаах. Үтүөкүннэн 14 саастаах кыыс оҕо тииһэ иһирдьэ киирэн биэрбит, тылыгар мэһэйдиир. Маныаха ханнык эмтэнии барсарый диэн ыйытар. Миэхэ вопрос биэрбиттэр быһылаах. Бастатан туран кэлэн көрдөрүөххэ наада. Биллэн турар хас биирдии киһи, хас биирдии оҕо сайдыыта барыта араас буолан турар. Бу билиҥҥи кэммитигэр сорох оҕо аҕыс сааһыгар уже тииһэ барыта тахсыбыт буолар, сорох оҕо 14 сааһыгар өссө тахса илик буолар. Ол иһин оҕо кэлэн көрдөрүөн наада. Кэлэн көрдөрдөҕүнэ, ортодон киниэхэ ханнык ити мин эппит көрдөрбүт аппарааттарбыттан хайата бассарын быһааран биэрэр сиэн. Ото улууска олохтоох буоллаҕына ханнык быраас направлениета? Улууска олохтоох биһиэхэ элбэх оҕо эмтэнэр Арктика да улуустарыттан кэлэллэр, Илин эҥэр. Ол ону Медведь программанан Сөп. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнтэн салгыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Цифры здоровья – это нормальный уровень артериального давления, приемлемый уровень глюкозы и холестерина в крови, оптимальный индекс массы тела, нормальная окружность талии у мужчин и женщин соответственно. Умеренная ежедневная физическая активность. Много ходить и по возможности бегать. Употреблять побольше зелени, овощей, ягод и фруктов каждый день. Не употреблять алкоголь, не курить и дышать полной грудью. Держите эти цифры под контролем, и вы обязательно будете здоровы. Күндү көрөөччүлэрбит биэрибитин салгыыбыт. Биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттар диэн кэллилэр. Роза Ивановна Михайлова, Максим Кирович Амосов аатынан ХИФУ мединститутун терапевтическай, хирургическай, ортопедическай уонна аҕа стоматологиятын кафедратын аҕа преподавателя. Үтүө Роза Ивановна. Айталина Алексеевна Иванова, Максим Кирович Амосов аатынан ХИФУ мединститутун стоматология отделениетын салайааччыта, терапевтическай, хирургическай, ортопедическай уонна аҕа стоматологиятын кафедратын аҕа преподавателэ. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Аха. Уонна Александр Александрович Чахов, ХИФУ мединститутун кафедратын доцена, медицина наукатын кандидата. Үтүө күннэн. Үтүө. Дьэ, кэпсэтиибитигэр киирдэххэ, Розванна эйигиттэн саҕалыахха. Бу Саха сиригэр олус баай историялаах стоматология кафедратын сүрүн суолталаах түгэннэрин биһиэхэ баһаалыста сырдатыҥ дуо? Эһи кафедраҕытыгар олус элбэх студеннар үөрэнэллэр. Бу туһунан баһаалыста бэйэ билиһиннэр. Спасибо. Ну, бастатан туран, күндү Саха сирин олохтоохторун, эйгэ передачаны сэргээччилэри үтүө күнүнэн буолуохтун. Биһиги стоматологическай отделениебыт Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинскэй институтугар отделение быһыытынан билигин баар. 1996 сыллаахха Нэһилиэнньэ доруобуйатын тупсарар туһунан Саха сирин бастакы президена Михаил Ефимович Николаев укааһынан уонна Саха государственнай университетын учуонай советын сөбүлэҥинэн 25 студены сүүмэрдээн педиатрическай факультетка холбоон аан бастаан стоматологическай идэҕэ үөрэтэргэ студеннары ылбыттара. Уонна 2000 сыллаахха студеннар элбээбиттэрин кэннэ туһунан стоматологическай, хирургическай уонна терапевтическай стоматология кафедрата аһыллыбыта. Бу стоматологическое отделение аһыллыытыгар улахан сыраларын мединститут директора Петрова Пальмира Георгиевна уонна медицинскэй наука кандидата Филиппов Семен Викторович уонна билиҥҥи кафедра сэбиэдиссэйэ Иннокентий Дмитриевич Ушницкай улахан сыраларын уурбуттара. Кафедраттан олус элбэх эмиэ учуонайдар, науканан дьарыктанар дьоннор эмиэ Да, бааллар. Уонна оттон 2 тыһыынча сыллаахха ити кафедра аһыллыбытын кэннэ уонна студеннар үөрэнэллэригэр анаан 1999 сыллаахха стоматологическай учебный лаборатория диэн стоматологическай кабинет медицинский институт главный корпуһугар арыллыбыта. Разванна, Аҕыс креслэлээх. Дойдубутугар наставник, оттон сахалта уһуйааччы, үлэ сыла биллэрилиннэ. Ити иитинэн эһиэхэ эмиэ кафедратыгар үтүө үгэстэр бааллара буолуо. Ол туһунан баһаалыста биһиэхэ билиһиннэриэҥ дуо? Оттон биһиэхэ кафедраҕа Бастакыттан үһүс курска дылы куратор оҕолору веди гынар. Кини туох баар барда кыһалҕаларын, үөрэхтэрин туохтуур барытын көмөлөһөн илдьэ сылдьар кинилэри уонна то туох гыла боппуруостаахтарын барытын баара сатыыр. Оттон төрдүс-бэһис курстарга наставник диэн эмиэ хитидикше оҕолору веди гынар. Сөп, махтанабыт. Айталина Алексеевна, дьэ бу стоматолог идэтин баһылыан баҕарар оҕолорго эһиги тугу сүбэлиигитий? Үтүө күнүнэн бастатан туран билигин ким үөрэххэ киириэн баҕалаах оҕолорго уже тохсус кылаастан. бэлэмнэниэн наада оҕо. Ол иһин оскуолаҕа биология уонна химия предметка олус үчүгэйдик бэлэмнэнэн, репетитор анаан, онно үчүгэйдик кыһаллыан наада. Онно биһиэхэ мединститукка Малая медицинская академия диэн баар. Тохсустан он биирис кылааска диэри онно эмиэ үөрэттэриэххэ сөп. Как раз үс предметка нуучча тылыгар биология уонна химияҕа үчүгэйдик үөрэтэллэр, неделя иккитэ кэлэн үөрэнэллэр, онно оччоҕуна уже медицинаҕа иһин аналлаах буолаллар. Һин чугаһыыллар. Чугаһыыллар. Ровно биһи преподавателлэрбит эмиэ онно үлэлииллэр, ону үчүгэйдик азы стоматология кэлэн кэпсииллэр. Ол иһин наһаа интириэһиргииллэр оҕолор уже он бирис класска кэлэн хайыылар билэллэр стоматология хайдах разделлаах буолары, ханнык быраас буолуохтарын баҕаралларын или оҕолор быраастар буолуохтарын баҕар или улахан киһини эмтиэхтэрин баҕараллар онтон уже хин биллэллэр. Отопсина бу идэни бу олус үстүк идэ буоллаҕа дии. Бу идэни таларга ханнык качестволардаах буолуохтааҕый оҕо? Аха бүгүн күҥҥэ хаамый туох качество быраас киэнэ мин ханаабар туох более дьоҥҥо көмөлөһүөххэ наада. Үксэ киһи бэйэтин олоҕун бырааска биэрэр буоллаҕына все-таки туох помощь людям диэн инники бастытынан туран хайаатахха иһин хайыылар студеннар ну бастакы качество курдук. Ону анаан мин ханаабар все-таки киһи бэйэтин курдук любой киһи кэллэҕинэ консультацияҕа например бартын үчүгэйдик хүбэлээн амалаан бартын көрдөрөн хайаан хайатахха иһин дьоннор будан астыналлар Онно ол таһынан иһин биир все-таки ответственный оҕус буолуон наада. Онно билиҥҥи оҕолор өссө все-таки билиҥҥи дьоннор тугу сөбүлүүллэр бартын бу хүбэлииллэрин, амалыылларын ол иһин психолог качестволаах быраас билиҥҥи турукка олох бастатан туран бастакы миэстэҕэ турар. Сөп. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, студиям нөмерин санатабын 8914 279 22 Бу нөмерге эһиги долгутар ыйытыларгытын биэриэххитин сөп. Биһик быһа биир бириэмэтэ көҥүллүүрүнэн кыалларынан хоруйдуохпут. Салгыы барабыт. Аха. Бу медицина уонна наука, стоматология уонна наука Александр Александрович Чахов биһиэхэ ыалдьыттыыр. Александр Александрович баһаалыста биһиэхэ быһааран биэрэр бу стоматологияны кытары наука олус интэриэһинэй буолуохтаах дии. Эһиги бу научнай үлэҕит ис хоһооно туох диэний? Үтүө күнүнэн кыдьык бу практическай стоматология уонна наука ыкса эбээстээх. Кинилэр тэҥҥэ хардыылаан иһиэхтээхтэр бэйэ-бэйэлэрин кытта. Тоҕо диэн бүгүҥҥү күҥҥэ наука наһаа түргэнник хайдар. Хаҥа холобура методы исследования хайыыр күн аайы кэлэн иһэллэр хаҥа оборудование, хаҥа эмтэр-томтор ол ону ити барыта наука туга чинчийэн көрөн бу кырдьык маннык методтар быдан эффективнэй эбиттэр диэн. Онно ол стоматология холобура туһанар. Иннинэн кинилэр тэҥҥэ сылдьыахтаахтар. Ота эһиги тугу чинчийэн көрбүккүтүй? Мин былаана научный үлэм сүнньүнэн ити местное обезболивание в челюстно-лицевой области диэн интэриэһиргээн хаһан үөрэппитим. Онно ити студеннарым миэхэ көмөлөспүттэрэ, кинилэр көмөлөспүттэрэ диэн ити онно ровно местное обезболивание диэн занятие бар. Онно студеннар постоянно ыйытааччылар бу хайдах оҥоһулларый, хайдах методиканы, төһө эффективный, кырдьык даҕаны ис иһигэр дириҥник хасыһан көрбүтүм, кырдьык наһаа интэриэһинэй тема эбит. Ону ол өссө хайдах тупсарыах сөбүй диэн токуйдаан көрөн киһи маннык кэнники ол теманы өссө хайыннаран ону көмүскээбитим. Ото уопсайынан орто үөрэххэ бар дуу, маннык стоматолог идэтин баһылыктарын сөп дуу, суох дуу? Медицинскэй колледжка бар орто үөрэх стоматология ортопедическая диэн. Ол гынан баран ону бүтэрбит оҕолор зубной техник эрэ буолар кыахтаахтар. Хатаан ол орто үөрэх буолар, икки сыл уон ый онно үөрэнэллэр. Ол кэнниттэн биһиэхэ үксү киирэллэр ол медколледж кэнниттэн. Үрдэтинэллэр. Үрдэтинэллэр. Уонна бары быраас буолуохтарын иһин бир баҕараллар. Оннук браво Сөп, махтанабыт. Салгыы студиям ыалдьытын кытта кэпсэтэбин. Капиталина Валентиновна Ядрихинская, үрдүк категориялаах стоматолог-терапевт быраас. Үтүө күннэн. Капиталина Валентиновна дьэ биһиэхэ бу улахан саастаах нэһилиэнньэни көрүү хайдах тэриллэрий? Бу туһунан баһаалыста биһиэхэ дьэ. Куораппытыгар элбэх стоматология бар. Дьокуускайдааҕы стоматологическай киин туһунан кэпсээтэххэ, күн аайы поликлиника үлэлиир. Прикрепленнай дьону кытта үлэлиибит. Прикреплениены территориальный фонд сайтыгар киирэн көрүөххэ сөп, бэрэбиэркэлиэххэ сөп. Өскөтүн прикреплениеҕыт суох буоллаҕына, регистратураҕа кэлэн заявление суруйуоххутун сөп. Стоматологическай киин суһал көмө быһыытынан прием по острой боли, ол онно уочараттаан киһини барытын көрөбүт, эмтиибит, күүстээх ыарыыга көмөлөһөбүт. Уонна былааны, былаан быһыытынан эмтэнии диэн баар. Дьэ ол онно портал, госуслуга портал нөҥүө эбэтэр региональный портал приложениета бар к врачу диэн. Онтон эбэтэр олох сатаммат буоллаҕына бастакы этээскэ терминаллар бааллар. Хасырдааҕыстан талон тахсар. Онно кэлэн ылыаххытын сөп. К врачу диэн региональный портал приложениетын кэпсээтэххэ App Store-га, Play Market-тан хачайдыахха сөп. Оккүөхөҥнөөх дядя врач ойуулаах иконкалаах. Ол онно аан бастаан киирэргитигэр госуслуга портал нөҥүө авторизация барар, онтон личный кабинеккытыгар киирэн баран Якутский специализированный стоматологический центр диэни талаҕыт, отделениены, хас отделение баар, тиискэти эмтэтэр буоллаххытына врач-стоматолог, терапевт, ыллаттарар буоллаххытына врач-стоматолог, хирург диэни талаҕыт. Итиннэ эмэ кылааччылар Уонна буоллаҕына онно бэйэҕитигэр хөп түбэһэр бириэмэнэн талыаххытын сөп. Өссө биһиэхэ пародонтолог быраас диэн баар, миилэни эмтиир быраас. Киниэхэ буолла тиискитин барытын эмтэтэн баран, чөлүгэр түһэрэн бараҥҥыт биирдэ суруттараҕыт. Ону буолла телефон нөҥүө регистратураннан суруттарыахха сөп. 32 65 75 телефонунан. Ол да миилэ ыалдьа сылдьар кэмигэр хуруйтарар По острой боли хуруттарыан сөп. Холобур, в кабинете по острой боли көмөлөһүөхтэрэ. Вот эти аҕам саастаах дьоҥҥо үксүн ити миилэ ыарыыта баар булар дии. Итиниэхэ ханнык туох сүбэлэр биэриҥ этэй? Миилэ ыарыыта уопсайынан киһиэхэ элбэх буолуон сөп киһи уопсай ыарыытыттан сосудистай эбэтэр саахар холестерин үрдүк буоллаҕына уонна ити бу эппиттэрин курдук гигиенаны кэпсээтилэр гигиенабыт хоччотоһох буоллаҕына тиис үрдүгэр миилэ аттытыгар таас үөскүүр ол таас буоллаҕына миилэни буортулуур травмалыыр бастаан миилэбит хааннаран киирэн барар бастакы туга стадията онтон ириҥэриэн сөп иһиэн сөп онтон олох даҕаны уолан хаалар Уонна буоллаҕына миилэ ыарыыта дьэ улахан хаастаах дьоҥҥо холобур, ну, элбэхтэ буолааччы, элбэх тииһи ыллаттаран баран өр протестаммакка сылдьыбыт дьон киэнэ уолан хаалар. Ону пародонтолог бырааска биһиэхэ хоруттарыахха сөп. Быраас көрөн баран укол, массаж, физиопроцедура эҥин аныан сөп курсунан. Ото протез оҥотторуута хайдах былааннаахтык барарый? Протез оҥотторуута биһиэхэ төрдүс этээскэ баар. Онно буоллаҕына телефонунан звоннаан суруттарыахха сөп, 32 65 74 нүөмэринэн эбэтэр бэйэлэрэ тиийэн кэлэн төрдүс этээскэ тахсан суруттараллар. Консультациялара босхо, туох баар бэйэбит зуботехническай лабораториялаахпыт, туох баар уһуллар уһуллубат протеһы, араас коронкалары барытын оҥороллор. Консультацияҕа барытын көрөн этиэхтэрэ, үбэлиэхтэрэ ханнык туох тахсарын. Сөп, махтанабыт, салгыы барабыт. Александр Сергеевич Архангельскай биһиэхэ ыалдьыттыыр стоматолог, хирург быраас. Александр Сергеевич, баһаалыста биһиэхэ бу имплант диэн тугун быһааран биэриэҥ дуу? Ханнык түгэҥҥэ кини көмөлөһүөн сөбүй? Оттон имплант диэн бэйэтэ противопоказаниялардаах уонна показаниялардаах. Показанияларынан буолаллар холобура киһиэхэ биир, икки холобура элбэх тииһэ суох буоллаҕына, ол, ол эбэтэр вообще биирдэ тииһэ суох буоллаҕына туруорукка сөп. Уонна туох пластмассовый протезтар диэн бааллар дии, съемнай уһуллар протезтар. Оннук протезтары холобура хатаан кэппэт, холобура аллергиялаах буоллаҕына, ол пластмассаҕа аллергиялаах буоллаҕына туруорукка наада оннук импланнары. Онтон противопоказанияларынан буолаллар именно хроническай ыарыылар, да, определенные. Оннуттан туох туох хаан ыарыылаах дьоннор холобура да онкологиялаах дьоннорго туруоруллубат онуттан беременнэй дьахталларга туруоруллубат онуттан туох противопоказаниялара өссө бааллар ону холобура сиһилии быраастан холобура кэлэн консультациялаһан билиэххэ сөп онуттан обычно туох туох эрэ проблемалаах буоллахтарына обычно хаан аналиһынан бартын көрөн учуоттаан бартын хайыыбыт туруорабыт. Сөп. Антон винир уонна ти коронка диэн эмиэ туох уратылаахтарый биһиэхэ сэһэргиэҕэ Юрий Семенович Сидоров. Түөкүнэн Юрий Семенович, Түөкүннэн дьэ баһаалыста күндү биһиэхэ Сахам баһаран сирин биэр эрэ. олохтоохторо. Былар туох уратылаахтарый? Ханнык түгэҥҥэ биһиэхэ көмө кэлэллэрий? Холобура, протезированиеҕа ити үксүн металлокерамика оҥоттороллор, ол аата тимирдээх керамика диэн буолар. Уонна протезированиеҕа туох баар, тимирэ суох керамика эмиэ баар. Ол более эстетичный диэн буолар билигин. Ол тимирэ суох керамикаҕа кини прессованный керамика диэн баар уонна циркониевай диэн баар. Циркониевай диэн ити металлокерамика курдук цирконий каркастаах буолар. Прессованныйга прессованный каркас буолар. Олор прессованный тимирэ суох керамика уопсайынан эстетичный буолар. Билигин үксүн дьон бары тимирэ суох керамика оҥоттороллор. Урут холобура тимиринэн оҥоһуллар керамика эрэ баар буоллаҕына, билигин быыбар элбэх, үксүн металл тимирэ суох керамиканы оҥоттороллор. Стоматология сайдан турар. Билигин уонна тиис холобура өҥүн уларытыахтарын баҕарар дьоннор отбеливание кыайбат буоллаҕына винир оҥоттороллор. Биитэр брекет кэтиэхтэрин баҕарбаттар сорох дьоннор кыракый отклонениелаах холобура формата атын соҕус буоллаҕына брекет кэтиэн баҕарбат буоллахтарына винир оҥоруохха эмиэ сөп. Онон тиис эмиэ көннөрүөххэ сөп холобура. Но барытыгар оннук буотах отклонениета кыра буоллаҕына биирдэрэ оннук оҥоһуллар. Уонна иһин биир барыта ол винир эрэ буолар буоллаҕына туох консилиум тэриллэр. Быраастар бары сүбэлэһэллэр. Уонна мээнэ ыллылар да оҥоһуллубат барыта да. Оннук таабыллаа дии. Аха. От ити өҥө бу чолан омыс иһигэр кирсибэт да? Ити барыта протезирование барыта төлөбүрдээх буолар. Итинҥэ уже киирсибэт омыс нөҥүө. Сөп. Билигин күндү көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар тохтоон аһыаххайыҥ. Олус элбэх ыйытыы киирбит буолуохтаах. Саппын арыйабын. Үтүө күннэн имплант үөһэ өттүбүн барытын оҥотторор буоллахпына төһө буолуон сөбүй диэбит ыарахан буолар буолуо. Имплант холобура клиника сыанатыттан тутулуктаах. Билигин манна туох да диир кыахпыт суох, барыта индивидуальная консультация нөҥүө барар. Дорооболоруҥ. Мин сиэним молочнай тииһэ ситэ түспэккэ, саҥа тииһээн тииһээн эрэр, ону хайдах көннөттөрүөххэ сөбүй диэн ыйытар. Өскөтүн оҕо молочнай тииһэ аһаа түспэт буоллаҕына, өр түспэт буоллаҕына? Бастаан эмиэ консультацияҕа кэлиэххэ наада, уонна бу дьиҥнээхтии уже постояннай тииһэ таххан эрэр буоллаҕына мин холобура ортодон быһыытынан хирургка ыытабын, ол тииһин ыллараргар. Сөп. Дорооболоруҥ, 12-лээх оҕо тииһин хайдах ньыманан көннөрүөххэ сөбүй? Умыска киирсэр дуо диэн ыйытар. Ити вопроска мин эмиэ бэйэм кэпсиирбэр уже эппиэттээбитим. ОМС эмиэ кэлэн көрдөрүөххэ наада 12 сааһыгар сорох оҕоҕо өссө да көмөлөһүөххэ син буолар. Оччоҕуна биһи ОМС-ка киирсэр уһуллар аппараттар көмөлөрүнэн эмтээн биэрэбит. Сөп. Дорооболоруҥ, улахан киһи тииһин миилэтэ истэҕинэ туохтан буолуон сөбүй? Бу төрүөтүн ыйытар. Уонна кыра эһээхэй оҕо миилэтигэр маҕан точкалар баар буоллахтарына бу тугу этэрий диэн ыйытар. Хаҥа төрөөбүт оҕоҕо ити эмалевые жемчужинки диэн буолар. Ийэтин иһигэр сылдьан эрэ ити тиис туоҕа ткани да зубные они хайыр үөс элбэх буолан тахсар. Ол иһин били хаҥа төрөөбүт оҕолорго кыра-кыра били шариктар баар буолааччылар. Ону хороҕор били кистаайын диэн куттанааччылар. Оҕол аатын истээн аайы ол бэйэтэ ааһааччы. Но хим бир төрөппүт бэйэтэ вопростаах буллаанах биһиэхэ хирург бырааска кэлэн көрдөрөн бараллар. Сөп. Дорооболоруҥ, кыыһым бэһис класс, тарбаҕын эмэр үөрүйэхтээх, ону Иннинээҥи тииһэ формата уларыйбыт. Бу маны хайдах бырахтарыахпын сөбүй, уонна бу кэнниттэн тииһэ көнүө дуо диэн ыйытар. Бу эмиэ миэхэ вопрос буолар ортодонтическай. Бастатан туран ити куһаҕан привычка диэн буолла, вредная привычка. Ол ону хуох гыныахха наада. Ол привычка бэйэтэ эмиэ туспа суоллаах-иистээх буолар. Үксүгэр ити оҕолор туох эрэ маннык стрессовай ситуация буоллаҕына онтукайдарын таһаараарылар итинник ньымаларынан тутталлар һэп. Ол ону бастаан биричиинэтигэр быһаарсыахха наада, ол привычканы суох гыныахха наада. Ол кэнниттэн эмиэ ортодон бырааска кэлэн көмөлөһөр кыахтаахпыт. Сөп. Үтүө күннэн хаалбыт уонча тиистэрбин ыллаттаран бараммын протез оҥотторуохпун сөп дуо диэн ыйытар. Холобура, тутатына бүгүн туттарбыт буоллаххытына, хайаан даҕаны биир кэтэһиэххитин наада, олох оспутун кэннэ биирдэ баран оҥотторуоххутун наада. Онтон ыксаан эмиэ оҥотторуохха сөп, холобура, иммедиат протез диэн буолар. Туттаран баран сразу оҥотторор. Оччоҕуна ол оһор кэмигэр ол временный протез кэтэҕин. Ол кэмтэн эмиэ уже постоянно эмиэ оҥотторуоххун наада уже. Икки төлөбүр буолар уже оннукка. Ол иһин биитэр тиһэ суох илдьэххин наада биири, оны оҥотторуоххун сөп биитэр тиистээх куруук, но уже иккистээн иккитэ төлөөҥҥүн уже. Туох да туга суох. Сөп, махтанабыт. Үтүө күннэн ити Малая Академия наук оҕолор үөрэнэллэрин туһунан баһаалыста хатылыаххыт дуо диэбиттэр. Малая Академия наук буолбата, Малая медицинская академия мединститут киэнэ. Ол биһиэхэ уже тэриллибитэ хүрбэттэн тахса сыл буолла. Оҕолор, например, кэлэн баран иккис этээски күүс 14 кабинекка киирэн баран руководитель Малой медицинской академии бар Малагулова Ирина Шамильевна ол киниэхэ кэлэн баран кэпсэтиэхтэрин сөп. Хаһыҥҥыттан туох ханнык предмет хаҕаланнарый, төлөбүрэ хас буоларый, хас сыл үөрэтиэххэ сөбүй бу предмети, туолбут ту кылаас суохту, оннук курдук. Ол кэнтэн үс сылы быһа үөрэнэллэр, онно элбэх баайны билэллэр, онно малые академики диэн уже быраастар курдук дьыалар, уже тохсус кылаастан халаат кэтэллэр, колпак кэтэллэр, бартыгар сылдьаллар, мед, например, туох балыһаларга бартыгар эмиэ сылдьаллар, ону маны билсэллэр, көрсөллөр наһаа үчүгэй буолар. Үксэ биир предмет сыаната 6 тыһыынча буолар, биир ыйга. Сөп. Дорооболоруҥ, тииһи пломбалатааһын төлөбүрдээх дуу, босхо дуу? Ханна оҥороллорый? Стоматологическай кииҥҥэ ОМС-ынан, полиһынан босхо буолар. Хуруттарыххытын хөп, к врачу приложениеннан эбэтэр через госуслуги. Төлөпүөн нөмерин баһылыста санатыкка. 32 65 75. Сөп. Дорооболоруҥ, улахан киһи биир тииһэ оҕо сырыттаҕына ылларбытыгар икки нинээҕи тииһэ хамсаабыт, туора барбыт. Ону хайдах көннөрүөххэ сөбүй? Итиэннэ миэхэ вопрос буолар. Улахан киһиэхэ биһи брекетынан эбэтэр элайнерынан көмөлөһүөхпүтүн сөп. Эмиэ консультацияҕа кэлиэххэ наада, диагностика барыахха наада, ол кэнниттэн ортодон быраас быһааран биэриэҕэ. Онтон брекети хас саастаах киһи кэтэн сөбүй диэн эмиэ интэриэһиргииллэр. Брекет диэн бастаан оҕоҕо оннооҕор 6-7 сааһыттан туруоруохха сөп. 2 на 4 диэн именно оҕоҕо аналлаах система бар. Ол кэнниттэн биһи эмиэ көрөбүт. Уонна ол кэнниттэн холобура улахан системаны толору айахха бартыгар тиискэ иилиллэр брекеттэри көрөрбөр мин снимогынан көрөбүн. Ортопантомограмма диэн. Ол ортопантомограмма хас биирдии тиис кореня төһө сайдыбытын көрдөрөр. Ол кореня толору сайдыбыт буоллаҕына биирдэ кэтэрдиллэр брекет. Ону ити оҕо эмиэ сааһа араас буолуон иһин. Сорох оҕо киэнэ аҕыс сааһыгар уже барыта сабыллыбыт, сорох оҕо киэнэ 14 сааһыгар хаҥа ситэ сылдьар. Ол иһин хайаан даҕаны индивидуально кэлэн консультацияланыахха наада. Сөп, улууска олоробун брекет кэтэргэ муударай тиистэри хайаатар да ылаллар дуо диэн? Бастатан туран эмиэ консультацияланыахха наада. Үксүгэр биһи ылларарга ыытабыт. Ол, ол эрэн сорох түгэннэр эмиэ баар буолааччылар биһи ити тиистэри туттааччыбыт. Онон хайаан да кэлэн көрдөрүөххэ наада. Сөп, махтанабыт. Үтүө күннэн ити куораттааҕы стоматологияҕа омуһунан босхо имплант туруортарыахпын сөп дуо диэн эмиэ биир көрөөччүбүт. ОМС программаҕа имплантация хомойуох иһин киирбэт, туох платная услуга буолар. Төлөбүрдээх буолар. Сөп. Тыаттан тиийбит дьону көрөллөр дуо диэн ыйыталлар. Ити аһаа стоматология киинигэр. Стоматологическай киингэ көрөбүт. Аха, районтан кэлбит дьону просто кинилэргэ ити приложениеннан хуруттарар хатаммата буолуо. Тоҕо диэтэххэ прикреплениялара суох буолуон сөп. Ол иһин кэлиэхтэрин наада регистратураҕа хасар да аҕыстан ордук буолуо. Онно улуус олохтоохторо ити протез оҥотторуутугар хайдах буларый? Улуус олохтоохторугар эмиэ оннук же буолар. Кэлэллэр төрдүс этээскэ бэйэлэрэ онно уһуттараллар. Сөп. Дорооболоруҥ. Билигин оҕо прикуһун көннөрүөххэ сөп дуо уонна ханна 11 саастаах оҕо улууска олоробут? Медицина киинигэр биһи тыаттан кэлбит оҕолорго эмиэ толору көмө оҥоробут. Биһиэхэ элбэх оҕо сылдьар, Илин эҥэртэн, Бүлүү бөлөх улуустарыттан, Арктика да улуустарыттан кэлэллэр. Онон баһаалыста хуруйтаран баран кэлиэххитин син. Аны мааҕын успейдаан эппэтэҕим дии. Хуруйтарыы туһунан инньэ биһиэхэ Медведь программанан хуруйтаран кэлэллэр. Ол бэйэн педиатргыттан эбэтэр олохтоох стоматологтан ылыаххын иһин оннук направление. Ото куорат оҕолоро бу эһиэхэ медицина киинигэр көрдөрүөхтэрин сөп дуо? Кэлиэхтэрин сөп буоллаа Сөп, баһаалыста төлөпүөннэрин хатылааҥ уонна адрестарын этиэххит дуо диэн ыйыталлар. Биһиги Свердлова уулуссатыгар 3 дробь 2 адреска барбыт. Регистратура телефона 32 65 75. Хасар даҕыстан. Сөп, өссө биир ыйытыыны биэриэххэйиҥ. Оҕом 12 саастаах аллара тиистэрэ ситэ тахса иликтэр диэн ыйытар биир көрөөччүбүт. Ол сөп да сыыһа ду диэн ыйытар. Төрөппүтү долгутар вопрос баар була кэлэллэрэ наада, снимок оҥорон көрөбүт. Оҕолорго буолунта любой киһиэхэ араас аномалия барыта баар буолааччы. Били прицельный снимок оҥоруохпутун сөп эбэтэр ортопантомограмма диэни онно хороҕор сорох тиистэрэ тиийбэт буолар. Олобура билигин кэтээн көрөр буоллахха оҕо тииһэ арый эрдэ уларыйар. Олору түөт аҥаар биэс саастарыттан уже уларыйан киирэн барар. Сөп, ытыктабыллаах студиябыт ыалдьыттара, быраастар бүгүн биһиэхэ кэлэҥҥит эһиги сүбэлээбиккитигэр, сиһилии дьоммутугар быһааран биэрбиккитигэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит эмиэ олус көхтөөхтүк кыттыбыккытыгар махтанабыт. Кэлэр биэриигэ өссө үчүгэй кэрэхсэнэр тиэмэни кэпсэтиэхпит диэн эрэннэрэбит. Көрсүөххэ диэри.